Hai ripengrang, Rimchaksotai channel-ona namdokengakonba mo sakantian. Dakemina ia video-ba request ka·gipani video ong·enga. Class 9 student saksa Facebook page-ona inbox ka·emina question paper-ko click ka·e watatamo photo, iko solve ka·atkubo inemina. Iko solve ka·e on·atna gita am·enga. Dakemina je manderangan maikoba skiatna nangnikengachim ua Facebook page-ona inbox ka·pabone. Maina comment-o request ka·oja angaba comment-e agre bang·angjokode sandinan man·dikangpila aro sani sani comment-ko maiba pilgenmo, pick up ka·na man·dikangpila. Unigimin je manderangan request ka·engachim Facebook page-ona inbox ka·ataibomo. Anga Facebook page-niko message-ko, inbox-ko check ka·e ka·emina nigrike skiataenga. Unigimin comment-o request ka·ode man·dikkalamo, untisa badiakon pick up ka·pilgen. Maina request-ara bang·ani gimin indiba message ong·ode anga serially nie niemina skiatna gita altuata. Tade bini ia message ka·atgipara ia ong·aha bini question paper mo photo watatgipa. Ian class 9-ni mathematics exercise 1.G-ni mo, exercise 1G-ni. Iade question ong·aha, find the value of A and B. Iade question number 11, 12, 13. Ia number ge·gittamko bia ka·atkubo ine aganenga. Iade ianoniko A aro B ni value-ko am·na aganenga. Ianoba A B donga, ianoba A aro B donga, ianoba A aro B donga mo. Iade iako maidake ka·genchim, question number 11-oni a·bachengana. Bilongen altubea. A·bachengana mo, color gitchakchi ka·ana solution. Number 11-ni solution-ni iane. Iade 3 plus root over 2 divided by 3 minus root over 2 equals to A plus root over, sorry, root over B ong·ja, A plus B root over 2. Tade iano A aro B ni value-ko am·bona iani. Miste A aro B ni solution-ko am·na gita aganenga mo. Tade maike am·genchim, bilongen altuonge nirikbo, name dake nirikbo haiko tade. Gisimchin ka·angtaina. Tade jensalo numerator aro denominator-o irrational number dongen. Tade root over 2 de irrational ba mo. Tade jensalo numerator aro denominator-o irrational number donggen, unode maiken an·ching denominator-ko rationalize ka·genok. Means de ia denominator-ko, ka·machi donggipako rational number tarigenok. Tade maidake iko rational number tarigenchim, iko an·ching da·o ka·genmo. Aro rational number tariani ja·mano ia rational part aro irrational part-ko compare ka·genok. Tade ia chira A-ra rational part aro B-ra ong·a irrational part mo. Ia root over 2 de pangnan irrational ong·ani gimin. Iara irrational part, iara ong·aha rational part. Ikon gisik ra·bo. Tade maike ka·genchim. Tade implies pangnan iko rationalize ka·ode 3 plus root over 2 divided by 3 minus root over 2. Kosakchiba, ka·machiba, iako sign change ka·emina multiply ka·genok. Ia ka·manikosan niaigene, ka·magipa ia denominator-niko, ino minus ong·ode plus, plus ong·ode minus chujagrike multiply ka·atebo ka·ma kosak. Ino minus ong·ani gimin plus ong·enjok. Aro kosakchiba balance ka·na gita apsanchin multiply ka·genok iako. 3 plus root over 2. Ikon rationalize the denominator ine agana. Instead denominator-ko rationalize ka·enga. Iano minus ong·ani gimin ino plus ong·aha, apsan daken balance ka·na gita iachiba kosakchiba iachin multiply ka·atenga, apsanchin iachin, iachin mo. Tade jakrachi mai donga, A plus B root over 2. Tade implies, tade A plus B into A minus B ingipa formula-ko eba A minus B equals to A square minus B square. Ia formula-ko ino jakkalaigenok ka·machi bakna. Aro kosakchi ong·aha A plus B into A plus B mo. Iaba apsan, iaba apsan, exactly ia ge·gni term-ara apsan, unigimin A plus B into A plus B equals to A plus B whole square. Dake sana man·genba, A plus B into A plus B equals to A plus B whole square. Tade iako jakkalanggenok ia formula-ko. Ia jakasichi bakna. Tade maike ong·genok. Tade 3 plus root over 2 whole square. Tade A plus B into A minus B. Ia formula-ra maichim A square minus B square. A de ino 3 aro B de ino root over 2 ba mo. A minus B into A plus B. Tade 3 square minus root over 2 whole square equals to jakrachi mai donga, A plus B root over 2. Da·ode implies mai ong·gnang? A plus B whole square-ni formula-kode ma·sigen. Saobarangde ma·sijangengipa A plus B ino seatrana whole square equals to, color change ka·atna nikjamo nama, equals to A square plus 2AB plus B square. Iakoba saobarangde man·jaigensa seatengane. Da·ode formula-ko jakkalgnok kosakchibakna. Da·ode maike jakkalgen? Da·ode A square ong·a ong·ode ino 3 square ong·gnok. A square plus 2AB ong·ode 2 de 2 into A de maichim ino 3 mo. B de maichim ino root over 2 ba mo. Plus B square. B square de maichim ino root over 2. Root over 2 whole square. A square plus 2AB plus B square. Da·ode 3 square de ka·machide 9 ong·gnok minus root over 2 square means de 2 ong·gnok. Equals to jakrachi mai dongachim A plus B root over 2. Logon altuangemba mo. Da·ode implies, da·ode mai ong·gnok, 3 square de mai 9. 3 3s are 9 jokona mo, plus da·ode 2 into 3, 6. Da·ode root over 2, 6 root over 2 divided by 9 minus 2 means de 7 equals to A plus B root over 2. Da·ode implies, da·ode iako split ka·e sena gita man·gen. Maike sena gita man·gen? Ia 9 plus 6 root over 2 divided by 7-ko iako ge·gni term dake sena gita man·gen, means de 9 by 2, da·ode plus ia 6 root over 2 divided by 7 dake split ka·enga. 9 by 7 plus 6 root over 2 divided by 7 equals to A plus B root over 2. Iade B sane 6 ong·jane. Da·ode nibo. Iachi root over 2 donga, iachiba root over 2 donga. Unigimin ia left hand side-ni iara ong·aha imaginary part, sorry, iara rational part ong·aha, sorry, irrational part, iara ong·aha rational part. Iara maichim, iara irrational. Iara irrational part ong·aha, aro iara ong·aha rational part. Iara, iade rational part. Iade anga ma·sina gitasa mesokatengane, dike na·songde dike saltongnabe, salsretnabe. Iara left hand side-ni irrational part, iara right hand side-ni irrational part. Da·ode iara left hand side-ni rational part, ia A-ra ong·aha left hand side-ni rational part. Da·ode anga kmitatpilnaha. Ma·sina gitasa anga deko cross ka·e mesokenga ma·sina gitasa. Da·ode iako compare ka·a ong·ode mai ong·gnok implies iara rational, iara rational. Gimin rational, rational equal ong·na nanggen mo. Gimin A equals to de mai ong·jok 9 by 2. Compare ka·atode aro B. Da·ode ia root over 2 dongaba, root over 2. Root over 2, da·ode iako compare ka·boha. Iaming. Da·ode ia irrational, irrational-ko equal ka·boha. B root over 2 equals to, ia irrational-ara mai ong·jok 6 root over 2 divided by 7. Da·ode root over 2, root over 2, iachi cut ka·boha, iachiba, iachi dongaba mo ia. Cut ka·boha. Da·ode mai ong·gnok B equals to de 6 by 7. Ian answer ong·jok. A equals to 9 by 2, B equals to 6 by 7. Ian answer ong·aiaha. Achanchia ma·sirikenggnok, altuaba mo bilongen. Da·ode question number B-ko ka·angskana mo. Number 12-ko niba. 4, iko anga copy ka·angkunane, ka·machinane. Copy ka·jok anga, da·o ka·machi ra·anggenko. Ka·machi ra·emine ino paste ka·na mo ino. Ia question number 12. Ikoba joljol ka·chana mo da·o. Nike ka·genchim. Apsan daken da·si direct number 11-ko ka·ba ikoba niken ka·angaigen. Da·ode ikoba rationalize ka·genok. Ikoba gisimchin ka·angaina. Iko joljol ka·agenok ne solution-ni segijane. Da·ode 4 plus root over, sorry, 4 plus 3 root over 5 samo. 3 root over 5 divided by 4 minus 3 root over 5. Apsan daken da·si angni agangimin gita ia minus ong·ode plus-chi multiply ka·aibo iko. 4 plus 3 root over 5. Aro apsan daken iko balance ka·na gita kosakchiba iachin multiply ka·atabo mo. Kosakchiba da·ode 4 plus 3 root over 5 equals to jakrachi mai dongachim A plus B root over 5. Da·ode iko simplify ka·na gita nangtaigenok. Da·sia angni formula se on·gipako kosakchiko gisik ra·bo mo, maidakechim, da·ode a minus b into a plus b equals to de ka·machide pangnan a square minus b square ong·a. A de ino 4, a square minus b square. B de ino 3 root over 5 mo. 3 root over 5 square. Da·ode, iade a plus b into a plus b gita ong·a ino. A de 4 aro b de 3 root over 5 ong·a. Da·ode iade mai ong·gnok, a plus b whole square ong·gnok. 4 plus 3 root over 5 whole square equals to jakrachi a plus b root over 5. Da·ode iko simplify ka·angtaignok. Maidake simplify ka·gnok iko. Da·ode kosakchiko ka·chengna. A plus b whole square. Da·sia kosakchi formula se on·abo mo. Da·ode a square ong·ode bate ong·gnok, 14 square ong·genba mo. Sorry, 4 square. A square plus 2ab. A de ino 4, b de maichim 3 root over 5. A square plus 2ab plus b square. B square de mai ong·gnok, 3 root over 5 whole square divided by mai ong·gnok, 4 square means de mai 16. 4 chang 4 16 mo. 4 square means de 4 into 4. 4 4s are 16 minus, da·ode iako maiba ong·ode 9 into 5 ong·gnok. 9 into 5 de 45. Chanchia ma·sirikna, maike 45 ong·ani chanchina bino iko video de aino side-o dakachrangna mo. Sabade iko video a. 3 root over 5 whole square means de mai. Da·ode 3 into 3 de 9 mo. 3 square means de 9 into, ia 5 means mai. 5 square means de root over 5 whole square means de 5 mo, into 5. 9 chang 5 bata, 45. Iko sabade ma·sijana bonga. Unigimin 3 root over 5 whole square ong·ode 45 ong·gen. Maina ia square de ia 3 niba aro root over 5 niba. 3 ko square ka·ode 9 into ia root over 5 ko square ka·ode 5. 9 into 5 de 45. Ino 45 sokbajok. Sabade iko ma·sijana bonga, unigimin anga da·o ino dake mesokatenga ne. Equals to, da·o color change ka·atna, equals to a plus da·ode b. B root over 5 mo. Da·ode ka·machi angtaina. Da·ode iko simplify ka·anga ong·ode bate ong·gnok, 4 chang 4 de 16 ong·genba mo. 4 squares de 16. Da·ode iko simplify ka·ode bate ong·gnok, 2 chang 4 8 ba mo. 8 chang 3 24. 2 chang 4 8, 8 chang 3 24. 24 aro ia root over 5 de root over 5 ong·aigen. Plus, da·ode apsan daken, da·sia an·chingni simplify ka·a gitan iade 45 i·bagenba mo, ia gita daken. 3 3s are 9 jokona, 9 into 5, 45. 45 divided by, ia 16 minus 45 bate ong·genchim iko ino ka·e mesokachana, iko sabade ma·sijoa. 45 minus 16. Da·ode, indakgipa problem-kon badebarangde class 10 ong·arangoba changjane, maidake dakachim. Da·ode, ia 5-oniko 6-ko minus ka·atode, maike 8-gipanikora 8-gipaniko minus ka·na man·gnok ine chanchia mo. Jensalo indakgipa problem ong·ode, ianiko 1 borrow ka·bo, ia 4-niko ge·sa ra·chakangbo inode iani 15, 5-ni mikkango 1 i·anggnok, inode 15 ong·gnok. 15-niko 6 minus ka·ode inode 9 ong·gnok. Chanchibone ikon ma·sirabo 9. Da·ode, niko 1 borrow ka·angaha inode 3 dongaiaha. Da·ode 3 minus 1 de ino 2 dongaignok, 29. Ne, 29 donggen. 29. Indiba ia 9-gipaniko ia 8-gipako minus ka·atenga. Unigimin 9-gipaniko 8-gipaniko minus ka·ode pangnan minus 10 dake dongrikgen. 29-ni mikkango. Ne, ikon gisik ra·bo. Equals to kosako, sorry, jakrachi a plus b root over 5. Da·ode ini ja·mano maichim iako aro simplify ka·taibojok. Implies, da·ode iko simplify ka·ode iko chandimbojok. Ia root over 5 de iano irrational ba mo. Root over 5-ra maichim irrational. Irrational number. Unigimin ia root over 5 donggipako dingtang aro ia root over dongjagipa number-ko dingtang plus ka·gipbojok ne. Da·ode 16 ming ia 45-ko plus ka·bojok. Ia number ge·gniko. Iko plus ka·ode bate ong·gnok, 11 i·bagen. Aro ini ja·manode 6 i·bagen, 61 i·bagenba mo. Indiba anga ino plus ka·engjokgen, 45 plus 16. 5 plus 6 de 11 ba mo, 1 carry. Jakosa. Iade 4 ming 1 5. Iaming chandimatode 6 ong·gnok, 61 dake i·bagnok mo. Sabade changdinaba donga ine sa mesokatenga. Plus, iade 24 root over 5. Ia root over 5 donggipakode ia baksa plus ka·na man·ja. Maina iade irrational number mo. Da·ode minus 29 equals to a plus b root over 5. Da·ode da·sia gita daken iko compare ka·taiboha. Da·ode iade irrational part, iade rational part. Ong·taiengaha jakrachi. Question on·sogimin gita. Aro iachiba rational part aro irrational part dingtang dingtang taritaina nanggen. Da·sio ka·bagimin gita nikgipa rational part, irrational part-ko dingtang dingtang dakemina maike segenok ne iko. Da·ode iko maike sena skang ia minus plus-ko arrange ka·chengna mo. Da·ode iachi ka·machi minus ba mo, unigimin iachi minus 61 ong·skagenok. Minus 61, da·ode minus into plus de minus jokona, inoba minus ong·genok ne, minus 24 root over 5 divided by 29 ong·jok ne. Unigimin ia minus-ko common ra·emina iko minus dakataha aro ia minus into plus de minus mo, ino minus dakataha equals to da·ode a plus b root over 5. Da·ode, da·sio angni agangimin gita mo iko rational, irrational dakemina dingtang dingtang dake arrange ka·atgenok. Da·ode minus 61 divided by 29 minus 24 root over 5 divided by ia 29 ba mo equals to a plus b root over 5 ba mo. Da·ode inonikon altue compare ka·na gita man·aigenok. Da·ode iara ong·aha irrational part. Ia mo, iara ong·aha irrational part. Iara ong·aha jakrani irrational part. Iara ong·aha jakasini rational part. Iara ong·aha jakrani rational part. Da·ode ia equals to ia dakataiboha, aro ia equals to ia dakataiboha mo. Ma·sikakonba, indiba ade kode example-nasa mesokna, dike daknabe na·songde, dike salsetnabe mo. Da·ode maikenok, therefore, comparing real part and imaginary part mo. Sorry, real part, rational part and irrational part. Misalnya ada complex numbers kirong mana rational, irrational chi chukang saya mo. Da·ode ia equals to a, aro ia equals to ia ong·genok mo. Da·ode therefore a equals to ia ong·genok minus 61 divided by 29, aro ia part equals to ia ong·genok mo. Da·ode minus 24 root over 5 divided by ia 29 equals to b root over 5. Da·ode maikenok root over 5, root over 5 cancel ong·genok iachi. Direct cut ka·taiboha. Da·ode implies maikenok b equals to de ia 24 minus donga mo, ino minus 24 divided by 29, ian answer ong·a. Therefore, a equals to ia aro b equals to ia, ian answer ong·aha. Last-on dike setaiboha, therefore, gitchakchi setamo, therefore, a equals to minus 61 divided by 29 and b equals to minus 24 divided by 29. Ian answer ong·aha. Ia number 13-kode na·song ka·eboha apsanaia, ia 11, 12-ko anga ka·jokba mo, ian exactly apsanaia, on·tisaba dingtangja. Da·o angni je ka·e mesoka, indiken apsan daken ka·angaibo ia number 13-ko mo. Na·song ka·eboha. 11, 12-ko apsan exactly apsanaiba mo. Unigimin ka·angaiboha number 13-kode na·song an·tangtang. Chanchia ma·sirikenggenok. Niamko ma·sijokode je dakgipakoba ka·na changaiba mo an·tang. Unigimin niamkosa name ma·siraebo, ma·sija ong·ode ka·sine nitaibo ne, indake ka·angachim. Iasan da·alni video-ni mitela, nisoenganina sakantikon. Aro request ka·gipakoba mitela mo.